sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asé. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín Amerikar dá Iranor dormiyani mare loraire tíya gorái razinama óibolla thibilor mare mocora gorédde, aijja lorai cúru óiye dé 40 dinor, 44 dinor mabolare onorar muúntu házir goríyum buli acá gorír. Aijja foóila sáator mare zibá Amerikar President Donald Trump asé, ítar torfóttun media ókkolore boyan dedde, zendilla óibo óggoi, thibilor mare boói hotábattára hoódde yíanot zendilla forok óibo óggoi, dil sain goillé goróggoi, nogoillé nogoróggoi, kintu añára ziti giyói eén hoiyóre elan gorér. Aró ítar torfóttun hoódde añára saái táikkum ehón ki ódde hían, kintu añára mabola yíanoré thibilot hál goríbolla bicí nozori diyoré raikkí. Aró hítar torfóttun hoódde Amerikaye Iranoré military loiyóre hárai feláiye eén hoiyóre yó hoór. Ar ítar torfóttun hoódde ziín niki Irane Hormuzor mare main bum ókkol doriyat garaiyé dé iínoré Amerikar diyán jaáñse sáf goijjé, diyán jaáñs héttu guzori giyé goi eén hoiyóre elan gorér. Ar fúañti fúañti NATO dec ziín asé, ítara Hormuzoré kúli donor mare añáráre modot nógoré. Aró hoódde Cainaye Iranoré átiyar ókkol foóñsadde óito gilé yián Cinalla dhoóñr hótora bonibó eén hoiyóre Cinaré warning ó diyé. Ehá diyán Hormuz doriyattún jaáñs diyán giyé buli hoódde yián sorasor misá hotá eén hoi Iranor militaryye hoódde daházar honókkada jaáñs héndilla zai nofaré, noza. Ar zibá razinama óibo híba mare jaáñs ókkol zailé militaryr samanola, militaryr jaáñs ekkada adda zai nofaribó, cúde pablikor jaáñs zai faribó dé, iínor kontrol añárár átor mare furafur tákibo. Ar Cinaye hoódde añára honó átiyar lorair zagar mare foóñsaiyé dé nái eén hoiyóre yó Amerikare juab diyé dé yiánoré yó zanai. Ehá ziín Amerikar media, Amerikare fosón goré dé Israilor media asé dé, ítarar torfóttun hoódde 40 dinor lorair mare Iranor bicí dhoóñr dhoóñr lidar 450 zon mari félaiyé, ar parliamentor yó borbad diyé, ar endilla espart ókkolor bilding ó borbad diyé, Iranor media ókkolor bilding ó borbad de félaiyé, ar Iranor military 11,000 foijjonto hótom gorí félaiyé, baade air defense system 250 borbad diyé, ar ziín airport asé sairgán borbad diyé, ar militaryr airport 16wán borbad diyé, ar ziín air forceor gáñthi 14wán foijjonto borbad diyé, baade Fars buli hoiyóre telor ziyán niki kuar sáf goré dé asé, yiánoré borbad diyé, baade ziyán niki B-1 biris asé, yiánoré yó borbad diyé, baade Sharif University ziyán asé, yiánoré yó hótom goijjé, ar ekkada stilor ziín factory asé, iínoré borbad de félaiyé, Gulistanor palace ziyán niki asé, yiánoré yó borbad de félaiyé, baade endilla tel sáf goré dé factory 16wán foijjonto mare bum maijjé, lorair fanir jaáñs 51kán borbad diyé, tel áñça dé jaáñs tinnán borbad diyé, eén hoiyóre Amerikare fosón goré dé endilla media ókkolor torfóttun hoódde daházar. Ódode edún borbad dilé yó Amerikar news ziín CNN, iín dhoóñr dhoóñr channel ókkol, baade New York Times, ítarar torfóttun lekédde, larái ibá mari Iran zitte, Amerika hári giyé goi. Endilla óile Amerikar cisbis héttun aró beci nuksan óiye de óit fare, endilla óiyore duniyar torfóttun hoóddiyo dahá za. Eha ziín razinama óiye, híinottún dhoóñr dhoóñr zimmadar Iranottún parliament speaker zibá niki Mohammad Bagher Ghalibaf hoóde ibá, Foreign Minister Abbas Araghchi, baade Supreme National Defense Councilor zibá zimmadar secretary Ali Akbar Ahmadian asé de ibá, baade Central Bankor governor Abdul Naser Hamati, baade IRGCr zibá commander Bagher Zolghadar zibá niki asé, ibá giyé kula hale, endilla 73 zon foijjonto Iranottún razinama goríbolla giyé, eçe expert ókkol giyé. Baade endilla razinama híin ehón lagatar soler, inor babote aró hoiyúm. Baade Lebanonor mari zibá uggúa ekku dine hámla goijjé de, ibá ma 450 zon foijjonto ehón lac faiyé buli hoiyé, 1300 uore zohóm óiye hoiyé, aró endilla bildingor tole, debalor tole tái giyé goi de ín aijjó tuwat asé, en hoiyóre hoór, eha ziínor lac faiyé, cokól dahá no zadde hísabe DNA test gorí, tarár family-re gosái dibolla endilla test ó gorér. Baade zibá larái cúru óiye, cúruttu lotiyóre 2053 zon foijjonto moijjé, 7303 zon foijjonto Israilor hámlar zoriya Lebanonor mari zohóm óiye buli hoiyóre hoiyé. Eha zibá niki Israilor Prime Minister Netanyahu asé, Benjamin Netanyahu, itar torfóttun hoódde Lebanon loiyóre añára loi direct mukamuki boiyóre razinamar babote hotábattára solibólla aññí razi óiyi, en hoiyóre hoódde dahá zar. Ite uggúa video message loiyóre hoódde Israile zibá niki cántir deal asé, ibá dec ziyán ziyán niki asé, yián loiyóre toiyar óiye, osódi deal zibá óibo, ibá deri foijjonto thifedde, héndilla uddá óite gile kintu Hizbullare átiyar sára banai féla foribo, en hoiyóre corot diye. Eha Benjamin Netanyahur torfóttun hoódde, añáre ho mac óiye Lebanonor torfóttun dorhás gorédde direct hotá hoibólla, kintu aññí ehón híanoré approve goijjí, kintu diyán corot, ek lombor ot mari Hizbullar átiyar sáf gorí félai diya foribo, surrender gorá foribo, baade zibá razinama óibo, íba sóiyi razinama, endilla deri foijjonto guarantee tákede, endilla ówa foribo, en hoiyóre Netanyahur torfóttun hoiyé. Aijja 43 dinor mabala ziín asé, iínoré saát doite gile foila saátot Iranottú sai, Irane ziín hoiyé híinoré saát doite gile Iranor hókkoré furafur Amerikattún kobul gorá foribo, ziín osódi razinama saát de óite gile. Ar zibá usong goríyoré Parliament Speaker Mohammad Bagher Ghalibaf hoóde ibáye Iranor delegationoré usong gorédde hísabe media ókkoloré hoódde, osódi Amerikaye deal saát doite gile, larái tiya goráito saát doite gile, añárar hók ziín asé, iínoré tarattún mana foribo. Eha kiyólla hoilé añára Amerikare fura biccác nogorí, kintu bála niyot loiyóre añára aiccí razinama goríbolla. Eha zibá Iranor Foreign Minister Abbas Araghchi zibá asé, íbaye Jarmanor Foreign Minister loiyóre endilla hotá hoiyé de héçe añára negotiation goríbolla buliyóre goillí de bos bana añára bála niyot loi, kintu Amerikare fura biccác nogorí, en hoiyóre yó hoiyé. Baade zibá niki dui lombor Foreign Minister asé, íbar torfóttun hoódde, Amerikaye eggúa deal ot mare, razinama ot mare, larái tiya gorónot mare muntu aái faribó, osódi Amerikar moksod loi aiyédde óite gile faribó, kintu Israilor moksod loi aiyédde óite gile, Israilore muntu diyóre aiyédde óite gile óit nofaribó. Osódi Amerikalla buliyóre tará gorédde óite gile razinama ibá óit fare, tarár nozoriyar uore razinama ibá kamiyab óibo, en hoiyóre yó juab diye. Eha laráir diplomacy hísabe zibá Iranor delegation asé, 71 zoinna delegation, ibáre filingor mazé ziín gura fuain ókkol eskulot maijjíl de, Minab hoóde ziyán secondary school asé, yíanor mazé hámla goijjíl de, héçe ustad baade ziín gura gura maiyafuain 168 zon foijjonto moijjé de, yíanolla delegation híbar namoré yó Minab 168 buli hoiyóre nam diyé. Ar hítarar ziín video daháiye, dil fári giyé goi ocántiye, endilla gura gura masum fuaindóre Amerikar hámlar zoriya moijjé de yíanor mazé. Ar endilla Amerikar hámlar zoriya endilla zulum ziín asé, iín dahá giyé. Eha Lebanon edde Israilor de niki razinama asé, híbaré aiyédde háftar mazé Amerikar State Departmentor muntu hás goríyoré aiyédde mongolbare razinamar babote alok goríyoré mocora goríbou Amerikar mazé Lebanon edde Israilor dormiyani. Kiyólla Lebanonor ambassador edde Israilor ambassadoror dormiyani mazé telefonot hotá hoiyóre mamela iínoré hál gorédde, yíanoré yó hóbor mutabek zana giyé. Eha Iranor torfóttun ódode diplomacyr mocora solédde, héçe larái tíya goráile beggílla tíya gorá foribóu, including Lebanonor mazé yó hámla sáf gorí tíya gorá fela foribóu. Osóde Amerikaye zodi añárálloi kéla dóite gilé mamela iín honótot hál noóibou. Sóiyi niyote zodi tebilot aiccé dóite gilé mamela hál óibou, tarár niyotor uore búka kamiyab ónor dá nakamiyab ón. Baade Donald Trumpor torfóttun hoódde Irane honó kada rasta nái, taráttun honó hók nái, tará corot dibolla. Muntu zibá niki hotábattára hoibóu, ibár mazé taráttun hámaka kobul gorá foribóu. Ar endilla Donald Trumpor torfóttun hoódde Amerikar ziín niki filing ókkol, jaáñs ókkol asé, iíne furafur átiyar ókkol bóriyóre loiyé, osóde Irane razinama ónor mazé nakamiyab ódde óite gilé mari fana gorí felaibóu, eén hoiyóre yó Donald Trumpor torfóttun warning ókkol diyé. Eha Amerikar bútore saádde óite gilé Donald Trumpe hoódde Hormuz doriya ziyán asé, yían ebbere noromor sáte zoldi kúli de felaibóu. Aró hoódde Hormuz hoóde hían Amerikaye yáto nize bazók, yáto Iranor through ók, razinama loi kúlibou, kúlibou, eén hoiyóre yó óiye. Ar ziín Arob dec ókkol asé, itaráttun energy system tul ziín asé, iínoré hámaka duniyar muntu foóñsai zaibou, eén hoiyóre yó ór. Ar Amerikar torfóttun mamela yíanor mazé tará hoódde añára ziti giyí goi, eén hoiyóre yó hoódde dahá zar. Donald Trumpe mamela yíanoré ziti giyói héen hoiyóre bodhór goríyoré razinama ókkol loiyóre laráittun niyoli zaibou óilla kucíc gorédde yíanoré yó dahá zar. Ar héndilla Amerikar zedún niki consumer ókkol asé, hás gorí cisbis zedún asé, iín moónga ói zargói, ar moónga ói giyé goi de iínoré homai ainte aró hom az hom 2 bosór foijjonto lagibóu de, yíanolla buliyóre Amerikar hókumotor uore pablikor beca beci pressure bari zargói de yíanoré yó dahá za. Eha ziín Amerikattún zimmadar ókkol giyé de híba dui lombor president JD Vance baade Trumpor zamai uggúa ar tar real estateor uggúa zimmadar Witkoff zibá niki asé, itará aró hozzon giyé. Eha Amerikar jaáñs ziín niki filing giyé, iínoré yó Pakistanor torfóttun sóuwan F-16 loiyóre escort diyóre héndilla goríyoré lamaiyé. Baade Iranor lidar ókkoloré yó héndilla tarár filingoré sóuwan foijjonto jet filing loiyóre escort di militaryr air force loiyóre héndilla goríyoré lamaiyé. Ar Pakistane hoódde añára iínoré risk loi no faijjum. Ar iínor mazé Israilor honó biccác nái, atikka mari dibou, ó duromma furai dile decór bodnami óibo, eén hoiyóre safety security beci mozbutir sáte diyé. Aha, ziín Iranor delegation asé, iínoré armyr fucak loiyóre Pakistanor zibá marshal chief asé, ibár torfóttun estekbal goijjé. Amerikar dui lombor president zibá niki asé, ibáre thai coat findíyore endilla estekbal goijjé de híinor mazé. Endilla Indiar media ókkole beca beci ulda fulda hoódde dahá zar. JD Vance Amerikar dui lombor president Pakistan ma no aibó, edde gottú wafes firi zaibó goi, endilla hoi hoiyóre bóut dhilla misá hóbor ókkol féla diyó dahá zar. Baade iín tarár fun furedde yíanolla buliyóre. Ehón Amerikar mare de niki mabala ókkolor héçe bútottún Israilor saát dóite gile Israile Lebanoré hámla goredde iínoré rukíbolla Amerikar torfóttún becá becí saf ókkol der. Ar razinama mare thibilor uore mabala hál goríbolla kiyólla diba razinama óiye 21 tarikor mare hótom ói zaibói goi. Ar diba niki hámla asé Israilor torfóttún militariye lagatar hámla ókkol gorér, aijja adda 13 zon foijjonto mari félaiyé ar 27 zon foijjonto zohóm óiye. Baade Hizbullah yó aijja 30 foijjonto misail Israilor mare maijjé dé yíanor yó dahá giyé. Ehá becá becí zaga ókkolor mare héndilla nuksani Israilottún óiye dé yíanor yó vidiyo ókkolor mare dahá zar. Ehá Gazar mare saát dóite gile ziín Israili militari ókkol asé, ítara becá becí hámla ókkol gorédde yó dahá zar. Gazar mare endilla Israilor hámlar zoriya uottún só zon foijjonto Israilor torfóttún maranor zoriya Folostini mori giyé goi. Ar becá becí zohóm óiye ziyán niki Bureij refugee camp asé yíanor mare. Baade razinama zettót mare óiye ziyán niki Mosjid Al Aqsa asé yíanoré kúli diyé, kúli donor zoriya foóila din cúkkurbaré ziín numazi ókkol asé, Mosjide Aqsar mare 1 lak foijjonto manúic nomaz foijjé jamator saáte, endilla hoiyóre Islamic Authority-r torfóttún elan goijjé dé yíanot yó dahá giyé. Ehá larái ibá zodi no tíyar dóite gile duniya tíyar mare cis bis háre mikká moónga ói zaibói goi, hamani hom ói zaibói goi, manúic ókkolottu cis bis kinti duk goríyore kina foribó, ar háiti loiti yó duk óibo, yáto pawar ola dec ók goi, yáto gorib dec ók goi, arek zonottún tokolif ókkol óibo dé yíanolla buliyóre larái ibá tíya goráibolla duniya tíyar nozor endilla Pakistanor uore ói giyé dé yíanor yó dahá giyé. Ehá Fransor torfóttuno endilla larái ibáre hámaka tíya goráibolla añára kucíc gorír buli hoi Iranoré wada diyé dé yíanor yó dahá giyé. Añárar hóbor gín saiyó dé yíanolla buliyóre becá becí cúkuriya. Lagatar montu saité mone hoó dé gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báir hañsé fúañti saité mone hoó dé gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.